Йӕ армӕй бӕркад кӕмӕн цӕуы, ирон сылгоймаджы кад бӕрзонд чи хӕссы, ахӕм сылгоймаг цӕры Беслӕны. Ӕлбегаты Римӕмӕ йӕ цӕххымӕ кӕрдзынӕй искӕмӕн фӕхай кӕнынӕй хуыздӕр ницы кӕсы. Архайы, цӕмӕй нӕм нӕ фыдӕлтӕй цы ӕгъдӕуттӕ, цы хӕринӕгтӕ баззад, уыдон рох ма кӕной. Рӕдау ӕфсинимӕ фембӕлд ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Хиконд хӕрзад къӕбӕрӕй хъӕубӕсты цӕрджытӕй дӕр ӕмӕ ӕддагонтӕй дӕр чи нӕ бахордта, ахӕмтӕ стӕмтӕ разындзӕн. Ӕлбегаты Риммӕ у сылгоймаджы ахсджиагдӕр миниуджытӕй ӕххӕст, цӕстуарзон ӕмӕ зӕрдӕхӕлар. Кӕм кусы, уыцы къӕбицы рӕзты сӕ фӕндаг бирӕтӕ ракӕнынц, цӕмӕй та йӕ конд хӕринагӕй саходой. Сӕйрагдӕр та, йӕ уӕздан мидбылхудт ӕмӕ фӕлмӕн ныхасӕй сӕ зӕрдӕтӕ барухс уой. Абон Риммӕ кӕны фыдджынтӕ ӕмӕ уӕлибӕхтӕ. Ӕрхуыссытӕ бӕргӕ фӕкӕнынӕн. Дарддӕр хъӕуы сбарын цыхт ӕмӕ фыдджинаг, алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр ӕфсин лӕмбынӕг кӕсы, фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у, цӕмӕй дӕ конд хойраджы дӕ уды хъарм бавӕрай. Риммӕ дзулфыцӕджы дӕсныйадыл нӕ ахуыр кодта, куыста типографийы, йӕ къай та мидхъуыддӕгты министрады институты, фӕлӕ пенсимӕ куы рацыдысты, уӕд хъуыды кӕнын райдыдтой ног ӕфтиӕгтӕ самал кӕныныл. Риммӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй къӕбӕр кӕнынмӕ та ӕппӕтӕй хуыздӕр арӕхст. Хуыссӕ уарзынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Уарзын хуыссӕимӕ архайын тынг. Фыццаг райдыдтам кӕн варениктӕ цыхтимӕ. Мӕн дзӕбӕх цыдысты, стӕй фӕстӕ куыддӕр чъиритӕм рахызтыстӕм, маргъдӕй нӕ бамбӕрстам, куыд рахызтыстӕм чъиритӕм. Ой, афтӕ райдыдтам кӕнын чъиритӕ. Афтӕ азты размӕ Ӕлбегатӕ байгом кодтой къӕбӕргӕнӕн къӕбиц. Риммӕйы фарсмӕ кӕддӕриддӕр лӕууы йӕ къай Сослан, йӕхицӕн хӕстӕ дӕр снысан кодта. Фысгӕ сӕ кӕнын, стӕй сӕрдгӕ дӕр сӕ фӕкӕнын. Афтӕмӕй кусӕм дыууӕйӕ. Иумӕ ӕнцондӕр у, кӕм аныхас кӕнӕм, ӕз дӕр уӕдӕ скусон, ӕнӕхъӕн бон хӕдзары вӕййын, кусгӕ нӕ кӕнын, иу нӕ кӕнын, пенсийы дӕн. Афтӕмӕй иумӕйаг кусӕм. Чъиритӕй уӕлдай ма Римӕ кӕны сойыфыхтӕ дӕр. Раздӕр сӕ фенӕн уыд алы ирон фынгыл дӕр. Хордтой сӕ цыхтимӕ, цӕхджынтимӕ, дзидзаимӕ. Алы ӕфсинмӕ дӕр йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ уыдис. Адӕм сойыфыхтӕ ныр дӕр арӕх бацагурынц, зӕгъгӕ, зӕгъы Римӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ хыссӕ ӕмӕ се нхъизӕн дӕр вӕййынц ӕндӕрхуызон. Фыццаг уал хъӕуы иу литры бӕрц хъарм доныл ӕркӕнын цӕхх. Бирӕтӕ ссадыл байзӕрынц, фӕлӕ Римӕ цӕххы къӕртытӕ раздӕр доны стайын кӕны. Дарддӕр ӕнхъизӕн ӕмӕ дыууӕ уидыджы дзаг ӕхсыры сӕртӕ. Иумӕ сӕ сызмӕнтын, ссадыл та ӕнӕмӕнгӕй уырзтыдзаг содӕ. Афтӕмӕй Римӕ пецӕй райсы хӕмпус хӕрзад сойыфыхтӕ. Йӕ фӕлтӕрддзинадӕй ӕдзух фӕхай кӕны кӕстӕртӕн. Суанг ма йӕм Мӕскуыйӕ дӕр ӕрбацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ. Афтӕмӕй Ӕлбегаты Римӕйы фӕрцы ирон чъиритӕ ӕмӕ сойыфыхтӕ кӕнын чи зоны, уыцы сылгоймӕгты нымӕц фылдӕр кӕны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.